La tormenta terminó, pero para mí el trabajo apenas empieza. La tormenta terminó. Y mira lo que sigue después. La tormenta termina. Y para mí, trabajar. Esto es lo malo. Después de la tormenta viene, en vez de la calma, la trabajación. Así que ya sabes. Ya estoy explotado. Ya saben. Esto es en los Estados Unidos. El hueso. Llave. Si no la muevo ahora. Llave. Ay. Ya estoy explotado. Ya estoy explotado. Voy a salir temprano. Esto es lo malo. Ay. Está dura. Ah. Fíjate. ¿Ah? Bien. Hasta aquí. Que no va a salir en 3 meses. Voy a hacer espacio de la cosa. Ella me ayuda ahora. Él va a salir, va. Vamos para allá. Vamos acá.
outside, back. Go. My car. My yo. I'm working. That's it. Working. Yeah. What is this? That's it. Yeah. Oh, it's okay. No, only my car. On job, that's it. The other car, on church, on store. That's it. Yeah. Sigo el carro del vecino, limpiamos ahí un poco. Ahí, ahí, se me un poco ahí, lo voy a dejar así. Ya estoy cansado. Y ustedes saben, a ver cómo queda. Ay, ya está ahí. Frank, my YouTube channel. Ajá. Pásate. Bien. Thank you. No, yo no soy always, oíste, always. No voy por nada. Explotado. Vamos a ver.
That's it. Yeah. Thank you. Woo. Dale. No te pongo. Tomate un poco. Bien, está agarrando nieve. Ahí yo creo.